Langgelang bareng gumanti bagia. Nggih. Oh, saranghae. Eh, sing dadi duur, sing dadi duur. Nak ngoyong ceritane. Nah. Eh, jani ajak ko balik, ajak ko balik. Eh, sing dadi bergerak. Eh, cang bahagia jani. Bahagia. Man tugas ke tanah Bali, Win. Pulang kampung. Pulang kampung. Au. Kéwala semeng lu jadi peteng ini nah. Oke. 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 Beli bekaca. Wow. Yo, kok. Kuat. Kipat, kipat, 10 sama ninjen. Eh, terus siang sama ninjen. Kalau kéné nih, cang bangga sebenarnya ngelah nyama tereci. Harus bangga. Bisa meluruskan otak cangé. Pertama. Sekan keneh ci manyama pang idang cang ngerayu Luh Ayu, burung ci madan magending. Benar. Kéwala nak cang mabekal masih idang cang cangé. Pusaka. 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 Pusaka né madan rawa roték. Rawa roték, boleh rawa roték. Eh, rawa, sing rawa roték, rawa roték. Rawa roték. Rawa asal pecing ledeng bunyi. Nah, kéwala kéné nggih. Kéné. Suba jam putus kéné. Adi Luh Ayu ajak Luh Sekar tidak ada kelihatan ujung hidungnya. Engkén. Kan ada senang Allah, kan? Engkén. Iraga 1 jam mandi, pakai taman, pakai baju sudah selesai. Benar. Iya, cara nak lo, 1 jam andus, 1 jam payas, 1 jam baju, 1 jam asuh, 4 jam baru pakai. Benar lo, benar lo. Wéh, berpikir kan? Ingat, dua cara, dua cara. Asal sing man cara cang, cara ci yang mau cara. Dia bisa saya Arjuna Madura nih. Pokoknya Luh Sekar ci ngelahan. Luh Ayu cang lahan. Wah. Luh Sekar cang, Luh Ayu beli, pokoknya pasti bakal. Pasti bakal. Pasti bakal. Harus ngoyong. Terus ngoyong. Kalau batuk minum Pepsodent. Biskuat. Ayo, aku Biskuat tuh, obat tenggorokan tuh. Iya. Pepsodent. Decolgen. Oh, Decolgen. Ngoyong, siap. Apa sih? Eh, beli. Siapa, wéh? Nih, sing cocok bang gending kereci. Cuman? Ada gending. Ibu kita kan. Kita kan. Coba, Ci. Di kampel bas tuh. Ah. Nih, boyong. Nih, ada yang siapa kampel bas? Ada yang siapa? Itu bas tuh. Coba. Kalau kéné, Ngin. Ngin, ngin, ya. Malu, cang, Ngin. Adi malu, magending semua bisa nyaluk baju semua ada. Malu. Adi malu. Ah, malu, ya, udah, nang. Ya, udah, malu. Oh, jadi po sejajar jadi. Jadi malu dah. Eh, kalau kéné mati kéné tuh. Oke. Minum dia, cang. Dia minum ya, kéngkén. Gelap, gelap. Jangan dia. Lap, betul, eh? Oh, lap. Lap. Oh. Pakai ke boleh? Hah? Aduh, ibu kita kan ini. Wah! Ibu dari ada kita. Ini pengen apa? Kéné, Bu. Ah, pesu gelap kencing manis kan? Iya. Ada manis-manis tuh kencing itu. Hubung dini, hubung dini jani. Lo. Eh, waduh, waduh, kan banyak. Aduh. Iya. Cara jam siap kuping. Iya. Ternyata sekarang orang Cina tuh, nak lo di Madura. Iya. Yang pink dah. Lebih. Tenang, bisa gitu. Ayo, malu. Lo, beli barang kita hotdog aja lo. Saja Luh Ayu demen kena ajak beli. Aduh, Mbok. Nyén orang yang demen ajak beli, ya, ini nah, orang yang demen ajak beli, ya. Tapi ini kan ya, jadi ini ya, ini. Wéh, lo. Nih, ada telek kotor tuh orang. Kotor, ini bagus, telek kotor. Yé, kalau di Bali telek kotor itu orang bagus. Oh, di Bali telek kotor bagus. Telek kotor itu orang bagus. Ada bukti? Wah, sabuk kacau soalnya. Ini bukan. Eh, sabuk kacau soalnya. Cek. Harus Sumatera. Sumatera, mana? Harus Sumatera. Harus Sumatera. Oh, mati itu. Pas makelo masekep kena tirta itu. Tirta apa? Tirta peluh. Kan air ayu ini. Eh, kéné bukti tresnan beli kén Iluh. Jani bang beli Iluh agian rawat dédéng. Yé, nak tekep déng itu rawat dédéng. Ingat deh, ini. Mau bisa sinkron nggak tuh? Eh, padahal bungut cang sing ngupén, bungut bujo dong. Saya ada tuh. Coba jawab dulu. Jawab dulu, jawab dulu, jawab dulu, jawab dulu. Jawab lah, lele sana. Ayo, ayo, jawab dulu. Ayo. Oke, ayo, jawab dulu. Jawab, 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 jawab. Stop, stop, stop. Halo. Uber Lea, Uber Lea. Hei, Uber Lea, Uber Lea. Hei, ya kita ini juga cara kita jadi kenang ya namanya. Hei, oke, oke. Kéto salah beli ngerayu ada yang idenya. Kuno ada salah beli ya. Rencang. Apa? Ngajak ya. Penting itu musuhnya. Bener tahu? Tahu. Sing nyak lo. Hah? Nanya rencang ya. Tidak ada seleng. Eh? Este seleng. Sekarang ini sekarang ngerayu. Gending itu. Gending kamu. Gending kamu. Boleh, boleh, boleh. Mana lu? Beli ngelah gending nih badan duet lu. Judulnya Kenyang Manis lu. Coba lu jadi. Contohnya duet. Kayaknya lu nyaut tadi. Oh. Contoh. Ready to go. Jegég sakadi bulan di jemué beli mangalih. Jegég sakadi bulan di jemué beli mangalih. Kulit kuning gading, alisé mabekitaran. Enak kenang. Ajak dua kali lu. Bes demen lo jani lo. Kéné pamekas lo jani. Ah, beli nak moyang gadang. Tresna ajak Iluh. Suba Iluh nyak madamar di tukad ajak beli. Di tukad, eh? Eh, matunang ajak beli, tunang, tunang, sini tunang ajak beli lah. Jani, lan madrama-drama. Eh, madrama-drama jani. Luh dadi putriné, beli dadi rajané. Ih, saja. Ah, bener dong. Coba, coba. Oh. Tekek dulu. Jani ke mana dulu? Ibu sing. Biola ke sensor ini nah. Sirap di sisinya. Ayo, Pak Mekelone. Adi. Adi jegég mas milan beli déwa, Adi. Dong iwasin sekali di taman Adi. Mi ngalub sekali liwat jagat Adi. Suba Adi. To né awinan keneh beli jani kal medik to nyumpangin di sini. Di jodek nih. Kuping sing ilang-ilang nih. Eh, sing kéto adi nabrak, kan ini. Sing adi gelap lah, deh. Oh, gelap, gelap, gelap. Eh, ini tomo sedih sing cocok, adi, anu buruk madrama-drama. Sekan tuh. Eh, kan? Ane tongos lén, ane sepi. Sekan. Oh. Bibi, demen sajan kena gelahé, Bibi. Tapi sané mawinan, payu. Gelah payu lakar mulih ka jagat Baliné ditu ketemu di puri pamekatan. Ngajak aji lagi gelah. Payu api, payu api pisan, nika Radén Ayu. Gelah suba kangen pisan tekén ngaji lagi gelah. Adi, adi jegég mas miran jiwa, wan beli Déwa Adi. Titiang beli. Dong iwasin sekali di taman Adi. Nih, kalau don pesan beli info paling di karangan Adi ini, Adi. Nah, yén kéto, Adi, jalan-jalan jani ngalih tongos ané sepi, Adi. Apang tusing nada nanakin awak, Adi. Inggih, Beli Agung. Yén kadi asapunika pangidih beliné, titiang sairing, Beli Agung. Lan, Beli, lan. Eh, lan, lan, apa nanti? Langsung banget tepuk nih, Adi. Lan, Beli, lan. Sing, Bibi. Seken suba temuning kula sampun gelahé, Beli Radén Cakraningrat, Bibi. Beli Agung. Ada nak seneng mending rabin gelah. Pemuda rabin gelah bisa buat ini. Nah, kéngkén umurné. Putra lugra titiang, Raden Putra. Aku sama yang bisa ini gawe tangannya. Nah, kéngkén. Sapuniki, Raden Ayu, Ida, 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 Raden Putra. Rabin gelah cemburu kéto. Singgih. Ajak nyén cemburu. Niki, oh, Raden Ayu, sané pisan nika, di tatkala Palungguh Cokor Déwa, nénten sida nanging puri pangunjunan. Raris sané kaping kalih, di tatkala Ida iring titiang ring jaba, kapireng Ida lantas wénten anak lanang sareng anak istri. Nika sampun nikah cinta, nikah tresna. Nika raris sané kawinan, Raden Ayu. Yén malu. Yén rabin gelah ningeh nak macinta-cinta, mademen-demenan kéto. Yén adi gelah nawangin lah dah itu. Nika nénten ya, Palungguh Cokor Déwa. Niki artinya apa? Hei, hei, Wah, ngajak kopi boleh. Wau madrama-drama, dulu boleh tak iya, tak iya. Tak iya, tak iya, kencang, tak iya, tak iya. Saja nenenan. Dia Garuda Wisnu atau mai. Paman, ya. Yang paman punya rabin gelah ini. Ini aja paman demen. Oh, ayu, ayu. Iya, saya mati. Kok jadi ketujuh nih? Hei, ketujuh, ada yang kok. Kita kok. Ih. Hei, ada pulas. Beda. Ini ada benar, demen ajak Luh Ayu gitu. Nggih. Ini yakin ajak Luh Ayu? Titiang yakin. Luh Ayu? Kan yakin. Ratu Bagong, Sukrau. Titiang pada-pada demen, Ratu Bagong. Demen. Inggih, saya wakti. Demen. Titiang demen. Yo. Ipun makan demen. Nah, mudah-mudahan ini nggak jatuh kamu ya, ini kerja dua demen dibandingkan dia, tapi lekat. Minimal pucat. Nah, sing itu, Paman. Nah, tapi lah, Paman nak cemburu nih, tapi nih lah, udah bibir Paman sih, punya rabin lah, punya lah resep. Lo gini, lanjut tuh Paman itu mendemen-demen anak. Tapi Paman malu, kadang lah, aku itu dipilih dan pajak malu. Ini, jam saya ini. Yayu, kéngkén. Suba pireng ya, para kliwoné matur. Terus tapi poleng lah lain lo. Terus déwa bisa mirengan mungkin begini. Lemah pedang aja déwa bareng-bareng. Nah, iya, macam-macam lama-lama ini. Itu déwa ngabes semua itu ajak beli bareng-bareng. Ih, Mas Bang Adi. Ih. Ih. Pandi pangku pangpak di gaos kapinang ade. Sing sane dewa ngelah kena mekipang kerja beli beli nah. Ini udah oke. Bila kan mau dipuri, tahu tadi waktu. tresnan Déwa. Tapi jangan anak sida masuk. Buat ané suba liwat, dan jadi larang. Pamekasné artiné lantas beli kelawan. Ingat gedung jagat ini di Bangkalan. Pang sida Déwa kelawan beli dadi tetulan panjang. Pang bisa Déwa ningeh ané raos kedua. Pang sing Déwa nampi raos kedua. Ning awinan raga di masalah. Kéwala. Unduk beliné sing sida nyarengin pajalan Déwané gunung. Mapan beli pinaka manggalaning parumagung dini bidang. Itu mawinan sing sida. Desane Déwa Sumanang. Né ada cucuk beli. Bakal picang beli kapinangan mani Déwa. Bakal sumpang beli sirah Déwa. Adi, cucuk kondéné pinaka anggan beliné, angga sané rampinga suba prasida nyareng Déwa duluan madan pulang. Madan, I Déwa nemu belang sajeroan pamargin I Déwa. Adi Ayu pasti bakal. Kuala besik pemilih beli. Pang sida Déwa yatna-yatna rikala Déwa mamargi ka Bali, kairing ban parekan Déwa Petangkas. Jujur Déwa ka Bali, tur mani mawali Déwa mai ka Bangkalan, sida nemuan madatang. Kéwala. Ipet pradéné mani kuat. Ada nyén wicara sing beneh di Bali. Icang beliné cucuk beliné anggon manah, anggon lepas. Nah, di mani Déwa lakar mani ka Bali, né jani picang di sepupu Déwa, jani lantaran bareng pasangan bareng Déwa suba nyaga. Aku patut protes. Aku patut Déwa mresiki pang sida larang pajalan. Ikang Latri. Iya, tipanan kutang-kutang tipan saja. Adané lantas déwék dini di jagat Badung. Yén sabuang lantas unduk yén di sekaliwat. Nyén bani ketegak déwék ini. Ané rasa yén suba makijapan ya, sing ada ané bani nolih. Wéh. Yén suba lantas jago, maan matur di ajeng parumané. Wéh. Sing ada ané bani nungkasin atur benané. Walau yén satuang lantas unduk tiang jani. Jengah, ida jengah sing ida pedih. Pedih, liwat pedih. Sing, ané ngani ya. Apa ané mau ya? Ih, sesukat déwék nolih, tanang, tangkep, kabéh, dan kejam. Beh. Saling bayangan, saling kecelang. Aduh, nyelantas pijo. Pegangan pemaluin nunas. Wale suba lantas ada tengah. Beh, makejang, panak ini makejang. Beh. Tunggu pemalu lantas déwék, tetep inget. Sadina jani pasti lantas déwék mangkin. Ini apa segala kata. Nah, nah. Ini déwék makan apa? Anom. Intil-intil, Anom, induri kadian makin nyén, Anom, eh. Bih, sedeng mengah lantas beli. Tiang kecunduk ngajak beli dini. Duh, Anom. Suba lantas laco-laco tiang. Aku yang pilih, pelih tiang. Kadi rasa tanpa natak sara Ida Déwa Agung. Ngadaken peparumané buka jani sing dadi sangkén. Oh. Tumula swadarman iraga dadi pepatih minum. Noh. Melah. Anda ni tak. Nah, kéwala, apang maciri lantas sawibawan Ida Déwa Agung ini. Paling melah ke jani andel-andel pusaka Puri Agung Pamecutan Badung medal. Nah, kena. Pang maciri lantas éngkén wibawan Puri Pamecutan. Nah, pusaka Puri Pamecut kali no. No. Éngkén lantas kala anu menang pusaka Puri Pamecut ni. Pang wibawa lantas ini jagat Pamecut ni, no. Né mula saja pusaka. Ané dadi tetungtung. Wah, orang tuh. Éngkén lantas lawan pusaka Puri Pamecut ni. Nah, anu, Puri Pamecut. Dong rasang beli agung. Dong rasang beli agung. Amuné cek adi rasa, lén sebadah beli. Wah, lén sebadah. Éngkén cek adi rasa, kasirakin desa, astu kumpul awak. Halo, Beli. Inget lantas Beli tekén apa ané suba titenin olih Ida Déwa Agung. Kadén dadua lantas iraga ngelah pusaka ané katami ring Raja Déwata. Sing. Ada lantas kuluk empat. Kuluk empat itu. Nah. Né, né sinalih tunggil pecut sakti. Prasasta ring Ratu Surya Pranata. Jeg suba kasub kasuba. Yén suba ngraos lantas pedut sakti. Nah, suba lah. Ratu Bani. Lugra matur sisip titiang, Ratu Bawa Lingsir. Sayuwakti angob titiang nangkeng ngeri sapamijek kaluwet Cokor Déwa. Yan nirgamayang titiang. Satwaluya sakadi Sang Hyang Surya, nak saking selagan gunungé ring purwa désa. Mawastu raris, sida gumilah matéja jagaté niki ring Bandung, pamecutan. Lugra-lugra matur sisip titiang Ratu Bandung. Gumanti patut sakadi atur paman. Yan wewehan titiang ring sapamijekan Palungguh Cokor Déwa, waluya sakadi Sang Hyang Surya, kadamping raris olih Déwi Sati. Satrumasat Sang Hyang Semar Rajih, manuresti ring angan Palungguh Cokor Déwa. Mawastu becik raris, kawéntenan jagat niki ring Bandung, Padukuhan. Sayuwakti patut sakadi atur paman. Titiang taler mamanah kadi asapunika. Sané mawastu sapanjenengan beli anyakra. Driki ring Bandung. Mawastu raris sida becik jagat. Adi, Adi Ayu. Dah bos sanget Adi ngajung ngangan. Réh ning sida melah jagaté dini di puri pamecutan. Tumasih ulian Adi. Ulian Adi sané pageh ras titiang ngangan. Prasida lantas beli maparidabdab. Sida becik jagaté dini di Bandung pamecutan. Purun minakadi titiang weweh malih indik tiang pasersanan Ida Agung. Yéning rereh titiang yurané, yura ngerah titiang jagat saking aduh, maduluran sada kalawan Palungguh Cokor Déwa ring sekalan, maparidabdab ngertiang jagat. Raris jagat mamangguhin karahayuan sekala kalawan. Kémaon waktu medal Palungguh Cokor Déwa semeng makadi mangkin, menawi wénten wicara sané. Kéto maksud Paman. Ané mabuat lakar baosang gelah kapining Paman ajak makejang. Sing ja lén. Pamekasné mula unduk I Cening Ayu. I Gusti Ayu Rayu. Gustin Pamané ajak. Aduh. Riwaktu titiang éling naler ring kawéntenan putrin Palungguh Cokor I Déwa. Sané sampun marabian irika ring Bangkalan Madura. Sané sampun magelar Radén Ayu Siti Khadijah. Mangkin, sapunapi kayun Palungguh Cokor I Déwa ngenénin indik titiang? Beneh saja itu, Paman Agung. Mawit sangkaning pajatuh karman Gusti Ayu. Kapining Radén Cakraningrat. Kakudang para ratu mautama. Sakti-sakti. Wikan-wikan. Sing nyidang nyegerang sungkan Gusti Ayu. Duk sayembara ané suba tuah. Yan wewehan titiang raris, nénten guna linggih Ida Hyang Anak ring jagat Bangkalan Madura. Nah, Paman, Paman kadén suba nawang. Né jani di Puri Pamecutan lakar ané madan nganggon yadnya. To nyén mawinan awukuné suba tuah. Lah suba ngadakang utusan tumut ka jagat Bangkalan Madura. Ngaba ané madan séwala patra. Pang sida ja I Cening Ayu nyarengin pamargin yadnya dini di Puri Pamecutan. Yén alih pawaneng séwala patra, dinané jani, I Cening Ayu suba napak dini di Puri Pamecutan. Yén kamanah antuk titiang, majanten becik pisan, Agung. Wénten séwala patra mrika ka Bangkalan Madura, tetueknyané Palungguh Cokor I Déwa setata ring linggih Ida Hyang Anak. Tapi dui Ida Hyang Anak sampun maraga kuala. Yén rereh pabilang, dinané mangkin Ida sampun napak. Menawi sampun mangkin, ngiring kepada dados sapangrauh Ida Hyang Anak. Paman, kemudian mengunduhkan becik, Paman. Dingeh Paman sayup-sayup suaran tetabuhan Madura. Pastika suba I Cening Ayu suba napak dini, Paman. Man Anom? Inggih. Pendak I Cening Ayu. Pang sida tangkil jaga gelah. Inggih. Laut tangkil. Mangkin sampun matur kinten. Adi, lanjut jatuh salur. Cening Ayu Siti Khadijah. Suéca Ida Sang Hyang Widhi. Prasida cening pamargin ring jagat Bali. Buina rahayu pamargin cening. Cening Ayu. Ning, Cening Ayu, Déwi. Kadi rasa angayu bagia anggan aji. Maksi sapangrauhan. Suba makelo aji rauh ibun I Déwa. Sing nyingakin I Déwa. Né jani sida rahayu. Cingakin aji Déwa mriki ka puri pamecutan. Jeg kadi rasa tebel pasuécan Widiné kanti aji. Selangkang tuah cening. Rabin I Déwa, Radén Cakraningrat. Aduh, sing cenah kumpul. Nah, saja, Tuan. Nih, nak kéngkén unduk rabin I Déwa nih. Kemudian sing nyidang tangkil di ajeng aji pidan. Yén suba kéto patugas. Sawiréh suba ada panjak ané ngiringang cening mriki ka jagat Badung. Sinah, di pét pradé yén ada pikobet ring margi, ada ngalih. Itu masih pangrastitin beli ni déwa ni. Sepatutnya. Nah, cening, yén kéto kadi rasa joh pajalan ceningé uling Bangkalan Madura. Mai ka jagat Badung. Pastika cening suba daya. Paling melah jani masatekan ring goyang cening. Tiang ngiring Aji Radén. Paman, Paman ajak. Mapan cening ayu suba napak dini di puri pamecutan. Dingehang yén pawarah-warah gelah. Yén ada wong duracara, angawé uru-ara dini di puri pamecutan Badung. Wenang, Paman ané matutang. Yén ada bani ngendah pelah dini Paman. Wenang, Paman mragatang. Lah suba masuk serang kapining Paman kan. Aduh, iya kadi satu kerja mau tanah Badung coba tuh. Pangeran tiga. Sambil ngematutin rikala wénten duracara, ini ring Badung, pamecutan. Ingetang ya, Paman. Suksma nyén Paman. Né jani gelah lakar mawali ka purian Paman. Oh. Yén kéto mirib ayu nida ngomong isih. Kéngkén mirib kenal mangan. Beli. Yén to déné jani raosan beli. Kena sing disengkaya kapining pinabdan Ida Déwata. Amun to pradnyan Ida pinaka gedung jagat. Yén lantas ada undukane jenik, cedangan antuk Ida. Om, yén kéto bagian anu gelah pepindah. Yén cara bagian no, Bapak Agung Putri, Radén Ayu Siti Khadijah. Suba madan bola. Yén cara bagian sing kebawa ke kecil kuliah. Aku ini keberajaan. Pang sing cemer puri pamecut kali no. Yén suba puri pamecut kali cemer, sudah jagat pamecut kali cemer masih no. Nén, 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 malu Beli Agung. Dadi, kadi rasa mau balik. Sing pepindah beli ané dakén. Nah, jani no mandi. Yén buka raos beli dan kasem. Mana ada itu dia. Raga lantas ngelah panak luh, itu masih beli. Berarti ini beruang lantas tekén nengah dano. Apa ké di sisi kejang beli panak beli pules. Oh, yén sing ujan. Di ujan lantas, misi belakang. Anyut belakang. No. Yén kéto pelih anu maksud. Yén cara wakil no. Berada lantas kena wakil kejuang ya matamu. Sing nyekel di sisi, ya wakil kena wakil. Alia wakil hotel, hotel bintang lima yang mana wakil. Pang sing ujan panak wakil itu. Paman panak wakil pulas di spring bed kan mau kasur empuk, wani rasa. Nah, yén rasang bena lantas buat pepindah beli. Yan kanti do duanggung, memargian aku, ni kena kang beli. Kan lantas bicara di jamu, kéngkén dia bakal reret ke agungan puri ini di Badung pamecutan. Loh, weh, ajak watung, jangan liur-liur, anu punya. Wala inget tak? Nurana sing mangluwih gandé sing nikah ngadanya, sing yen ada luwih kang kapitresnan ya ida rama kapining wibiangan. Aduh, awinan jani patut ngresep. Pradéné yén saja mirib pelih panak. Sing ja kanti rerama, kanti muih kan ya. Apa buin lantas panak sekolah kuwi. Héi, no! Liu-liuné lu mau menyerah. Yén sing cocok anu kén itu pakai cepekat anu ini. Sing bener mitungé anu melah. Yén kéto nyeri lantas, apa ja pepineh beliné? Jalan. Bener liu sing majalan, bener dong ngaku sudah. Nah, cepekat, pekat, anu ini. Lah, ning. Pekat, jalan. Anu. Dua saja anu mamunyi. Aja mau perintah liunan munyi anu ké paké. Iya, nih kemaya paké kéno. Kan bina cicara katis ukuran no. Dua cumi, boleh petepat sini lah. Lén cara waké no. Lén cara waké, tuna waké munyi. Boleh petepat waké lah. Kéngkén mirib. Dua cumi munyi, kelirang mungkin tegak ya munyi. Begini mana? Angkos. Angkos. Nah, mirib kaya ke penonton ini, sepatu itu udah kena dong, nah. Coba sudah. Terus lihat saja penontonnya benar. Kaya ketua wakil mirib itu pesurya. Wah, pesurya ini datang, surya. Woi, ramé né nak mabalik drama. Hébat. Tepuk tangan dulu untuk teman-teman. Bang berek ada nak sing ada mabalik. Apa mawinan kéto? Cara tiang, luung kenehé di désa ngadang drama. Ya mana masadu jak jero bendésa. Jero bendésa tiang pang ngatur dilén-dilén drama. Do. Adi do, au bos makelo drama kiap mata. Kéwala yén suba orang di pésta kesenian Bali, woi. Apa ja gaé pasti ramé. Contoh, yén suba ada parade nglawak, ané mabalih apa? Pasti nak niknik liuna. Yén bo lomba bleganjur, lomba barong, anak muda-muda liu mabalih. Yén ada drama, rata lingsir-lingsir liu mabalih. Tapi apa? Semua dibantahkan, buktiné liu generasi muda mulai mencintai kesenian drama gong. Wong sing cara adin tiang jumah. Mai, pas senter kutut beli, mabalih drama gong. Aruh yo, ya mata makelo saja. Coba ya gua ajak mabalih TikTok bisa jam 1 semengan mau mabalih. suba ngorang pepayasan jani. Tiang yakin ané nonton mriki ka Art Center nganggo baju terbaik. Jakti napi ten? Ada né ngorang ten demen kok jeneng jelék lah né. Apa mawinan tiang bani ngorang kéto? Mapan munguh ring kecapin sastra, wastra mukia tekapin para jana memilih wayah. 3 bulan ngapalin to. Artiné napi? Di jaman Kali Yuga cara jani baju ané paling mautama, yang paling diutamakan. Contoh cara mémén tiangé jumah. Odalan kéto di Pura Dalem. Sing nyak ka pura ya. Ketakonin, "Mék, Mék, ngudiang sing nyak ka pura, Mék?" "Alah, ada mémé didian sing meli baju setélan liwat nyén." Berpikir otak. Mapan tiang dadi panak ané berbakti ngajak orang tua, melaib ka tukang jahit. "Mul, tukang jahit, ada kain sisa, jahit dadiang baju." Apa mawinan kéto? Saget barak setélan PKK, mémén tiang misi barak bedik. Selem setélan PKK, mémén tiang misi selem bedik. Putih setélan PKK, mémén tiang putih bedik. Kéwala lacur, uling jok kéngkén jeruk nyeluk pakaian celuluk. Kéwala yén to orang uling pakaian, yén uling parfum lén, Mén. Yén nak cenik-cenik, napi parfumné? Minyak telon. Oh, pasti. Yén anak muda-muda, napi parfumné? Gatsby, Casablanca. Yén cara mémén tiang lén parfumné. GPU, balsem. Kéwala yén cau-cau matur sing kéto. Nyén jeg lemo jeneng cara kuluk lincak-lincak né. Perkenalkan, pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Adan titiangé Dé Loléng. Adan jelema to nah. Ya kadén adan kuluknya. Dé Loléng niku wénten artiné niku. Yén apa ja gaé di Bali, pasti ada arti, ada makna yang tersirat di balik. Contoh, Dé Loléng, Dé, Dé niku identitas Bali, tiang asli anak kedua, makanya nama tiang Madé. Mapan liu di era globalisasi sakadi mangkin, liu para anom-anom, para bajang-bajang ané lek nganggén identitas Bali, sepatutné iraga harus bangga nganggon identitas Bali. Loléng, lo, lo artinya kamu, léng artinya méréng. Jika kamu menilai saya méréng karena penampilan saya urakan, kamu salah besar. Karena di dalam hati saya tetap mencintai tanah kelahiran saya, yaitu tanah Bali. Wayah, uling adan kuluk pang dadi adan jelema. Kéweh matiang. Kéwala demen ati lantas mamarekan di kota, adané dini di Patung Pemecutan. Apa mawinan sing demen mamarekan di kota, kemajuan teknologi paling sing malu ngrasang. Mungkin yén di kabupaten lain, daerah lain, daerah lain to ninting ogoh-ogoh, nu nganggo bleganjur kuno. Yén di Denpasar apa nganggo ninting anu ogoh-ogoh? Sound system. Apa mawinan kéto? Mapan né tujuan ogoh-ogoh to manyomia buta pang dadi kala. Yén buat sound system, aku kan nyak jojeng buta kala kerja. Aduh, kéwala kéné, Bu. Mamarekan dini di Patung Pemecutan, mamarekan ngajak dadua, ngajak nyamuk iklesit adané. Ada jelema to, Bu, sing entut betulnya. Nyak cara adané. Sét, mak gaé ditu, Sét. Naik mai. Sét, mak gaé ditu, Sét. Naik mai. Beragama gaé jelema to. Yén cara jani dia wé paling selé dia mau pupuk. Dia jeg gaé mau makelo pisan. Merah to nengok pikul belum senene. Merah to. Jeneng tu cara pikul belus kéto. Woi! Cudang, eh! Jangan orang ci bikul. Eh, lemah-lemah cai orang ci bikul belus. Oh, jangan orang ci bikul. Iduh, désa sajan. Ih. Wéh, ibu mamarekan di kota nang payah sami ibu pang cara cang, pang cara Starboy, mén. Wih. Starboy gitu. Iya, Starboy itu kéné, kayak nggak tahu apa gitu. Gitu. Kalau kita bunyi gitu. Ci kuluk orang ci kan maksud ci. Ci ancang, kemudian ci mau ada kaki ancang. Eh, dulu nak aduh. Sampun tunggu karang dia anggon ci kéné. Eh, dipancing pantas apa tukang karang? Adi cang orang ci. Sing melaki pancing dia udang ci lusuh gitu. Pedih ci sing nyak nuwun cara cang keren nih. Eh, luung orang pancing itu. Kok jelas luung? Eh, zaman jani itu sing ada oleh-oleh pakaian orang ci. Maksud ci? Saja cara pepatah mengatakan don't judge book by the cover. Wah, wayah tok dia menjepit ini ngomong bahasa Inggris. Tahu aja artinya? Apa artinya? Jangan melihat buku dari sampulnya. Apa nih tulis? Harganya. Hah? Masa aja mau saya beli. Sing di kita tulen aduh, désa sajan lah ngelatih cuma. Eh, malah ci malu mau betul. Diapin cang cara nak désa kéné nak cang nak sai cang belajar sama ci. Oh, sai rajin cang. Rajin ci belajar. Rajin cang belajar. Wéh, sih. Ya kan? Ya diastun ci rajin belajar ya hidup di désa ci terganti. Yé. Yé, mencari di kota aja keganti, ci. Yé. Sing di kita aku kéné ci belajar, kamu makai belajar. Eh, diapin sing ada nih keganti, cang nak cang mengejar cita-cita tawang ci. Lah cita-cita. Yé, ngelah cang cita-cita tawang ci. Mun jeneng cara ci apa cita-cita ci? Cita-cita cang nak luwih cita-cita cang. Pang idang cang menolong masyarakat. Apa dong? Dadi dokter cita-cita cang. Dadi apa? Dadi dokter. Hehe, ada nak ngugu. Maksud ci? Jeneng cara bangké lagi dadi dokter kéné. Jeneng cara bangké, men cara ci, éngkén ci bilang wai ngarak. Éngkén ke lagi apa ci? Ih, dia ci macam-macam ah. Maksud ci? Ini orang ci saya marah. Sajan ci, bilang latihan aja ngarak kan ya ci. Héi, dok itu cang cuma terkenal polos, cang. Itu ibu nih, ulo-ulo. Woi. Ngarak saya ibu. Eh, panak liak sih. Eh, ampura niki tiang pelurusan. Eh, dia ci macam-macam nah. Cang mau memutuskan untuk suud minum. Adi ci suud minum? Eh, mapan cang maan maca buku. Oh, iya kan? Banyak meminum minuman alkohol dapat menyebabkan yang namanya gangguan ginjal. Wah, suud ci minum? Suud. Oh, gitu. Bén cang maan maca di buku. Apa bén tuh? Rokok dapat menyebabkan yang namanya kanker pernapasan. Suud ci rokok? Suud. Sik duri bakat baca, cang. Apa tuh? Apa gonta-ganti cewek dapat menyebabkan yang namanya penyakit HIV? Suud ci ngalih cewek. Sing. Suud. Suud cang maca buku. Iya. Kok tadi ci nu minum, nu rokok gitu lah. Ini anjuran Bapak pemerintah gitu. Iya kan anjurannya. Selamat pagi, minum kopi campur arak. Ci melah, oh, ci melah. Oh, tahu, anjing. Oh, gitu. Enak ci hitung-hitung ci gitu. Oh. Tapi yang cara cang no, anjing. Iya. Yang bilang wai ci ngarak pada isi ci kalau di bengkel no, anjing. Wih. Cang dadi dokter, udah cang sai melajah, yang ci sai ngarak pada isi dadi bengkel. Oh, ulian cang minum orang ci sing ngelah masa depan, masa depan cang tuah dadi bengkel. Saya kamu masuk sih tamat ci. Eh, mau banat san, mau luung san dokternya cara cie. Saja luung dokter kéngkén ci. Dija luung dokter, eh? Ini pertama tawang ci dokter luung kéngkén. Apa? Magaé di tongos né masih. Eh? Nyanan ada teko pasien apa sih? Oh? Baca ubat, bawa 300 kan. Begitu? Nanti yang maksudnya, Hah? Bawa mayar 500. Men cara bengkel, leng, leng, aduh, magaé ni panas, eh. Nang teko ada motornya besik. Bedah mana? Ngalih bengkel, pas di bengkel, ci ngemah malu, noktok, ci. Udah, Pak, molas tali. Oh, jelek bengkel, eh. Bos aja jelek. Luung dokter jadi ci. Jelas luung. Jadi jangan takut ya, Cina. Bengkel. Cén dua kan bengkel kan dokter, eh. Niki buat penonton nggih, nang belog saja niki bén metakon. Jelas dokter luung niki. Sing ada duduk belog dokter ke bengkel, eh. Cén saktian bengkel ke dokter, eh. Jelas dokter. Sing ada unduk saktian bengkel. Ciri zaman itu gitu. Contoh. Apa tuh? Cang dadi bengkel. Cang. Ada nak mau pasang aba motor mati. Ah. Orang ini cang hidup, ngidang cang hidup. Ah, benar. Yén ci dadi dokter, bang ci pasien. kén mati ngidang sing idupin. Eh, yén ada pasién cang mati, tanem nguda idupin cang. Ih, jangan pasién cang motor, ada nak dalam motor. Ada nak ngabain motor. Ké otaké nggak selevel sama aku. Oh, kéto. Kéto idup-idup takon situ. Saja si dueg to. Ih, cang dueg, idup di Korea, ké nggak tahu apa masalah Korea. Apa laguné petang ci kaké-kaké? Éngkén maksud ci? Ci saja dueg, ci saja. Ih, ya. Cang nak sing nemen sombong, ampura tiang sing sombong kéwala sepat. Tiang niki juara satu. Wéh, juara satu. Di juara satu dari segala bidang. Oh, kéto ci dueg. Yé, lomba né madan bahasa Indonesia juara satu. Oh. Begitu lomba matematika juara satu. Begitu lomba né madan bahasa Thailand, Cina, Prancis, konyang juara satu. Oh, dueg ci. Yé, pas maan juara di mana malu? Malu ada bulé di belakang, ada di belakang sini. Ada bulé ngajak foto, mana bahasa Inggris di belakang sini. Ci sing ningeh satuan cang, eh. Bahasa Jepang, Inggris, Amerika, konyang cang maan juara satu, ya mara cang nampi juara, ya bangun cang tes. Ada cang saja ci maan juara. Maksud ci kéngkén? Men saja ci dueg mah. Jani tés cang ci dini. Woi. Jani kal tés cang ci, bisa saja ci kal nyawab pertanyaan cang. Oh, ci lagi ngetés? Nah, apa tés ci? Nah, jani cang ngelah siap lima. Hah? Ci ngidih dua siap cang. Hah? Udah lu. Ci ngelah siap lima, idih cangé dua. Ah. Jelas lu. Boleh. Eh? Mau kudu jawabanné? Lu jelas lima. Adi bisa. Kamu tuh cang, cang pipit. Cang, cang, cang. Udah ci cang atur ci. Oh, nah. Yén kéto no pertanyaan ci cang duang keranjang lah. Wah, wah. Nah, cang jadi negak motor. Negak motor. Lewat jalan raya. Jalan raya. Ada ték bingin di mukané, kija ambil liwat. Ci negak motor. Oh. Ada ték bingin ngadang. Oh. Kebalik, ci lengeh. Sing. Men sing mau balik, ada jalan pintas. Sing. Men cara ci apa? Tabrak binginé. Wéh, dong sok lengot tuh ci nah. Sing, tabrak binginé. Maksud ci? Bingin mara mentik. Ci, ci sing ada orang mara mentik, ci. Ci sing ada metakon. Apa? Macam-macam dia sama aku, sini dia doyan sama aku, ya. Metakon apa gak ci tuh? Ih, nah, kéngkén ya, Ci? Eh, melang ci. Nah, dueg peci dueg saja. Nah. Bén jadi takon cang. Nah, ci, kenapa aku takon ci? Melang ci panak buron. Yé, panak buron aluh-aluh kan. Oh, benar ci nawang anak ci cara buron. Maksud ci, nggih? Men saja ci nawang panak buron nah, jadi takon cang ci. Nah, apa? Panak siap apa adané? Panak siap madan pitik. Benar. Panak bébék apa adané? Panak bébék madan meri. Panak kambing apa adané? Panak kambing madan wiwi. Jadi panak kambing kena api apa adané? Menyala wi. Benar, bocah. Lihat malu. Ija hitung-hitung ci bisa menyala wi. Apa takon ci? Panak kambing kena api. Panak kambing apa adané? Wiwi. Benar. Api kéngkén menyala. Panak kambing kena api menyala wi. Betul, bén lemon, eh. Ci né gara-gara aja, Cang. Kéwala dia nak lantang sing maksud cang tuh kéngkén. Kéngkén. Cang mulai ci teka main né, cang betujuh ling selidang nang hibur cang deh. Mau ngibur? Oh. Kan kéngkén ada teman-teman ci ngibur, men. Jamu gending. Oh, gending kita. Kami lima orang kena. Oh, gending, nah. Kan gending kan cang bisa. Bisa ci gending. Cang gending tuh. Nah, gending nak bungut ci, eh. Hai. Kéngkén gending. Yé. Ci apa bisa gending? Gending nak iban ci nah. Dija buin tiang mah. Bungin ci wus buka bungkul. Sing maksud cang gending ané kekinian. Oh, gending. Pang konyang nak ngerti. Apa tuh? Yé, contoh. Oh, apa? Pang konyang nak ngerti, alit-alit, kelih-kelih, tua-tua, bajang-bajang, pang konyang ngerti. Oh, nah, pekat cang gending cang, kok. Oke, dong. Peteng bulan ujan bales magrudugan. Anu gending ci jaman pes bolong kuat tuh. Eh, dadong cang ajak kak cang tuna kéto san magending né. Eh, melangi banci mapetok, nak to gending budaya to lagi ci. Aduh, apa ada budaya? Jadul keluh kéto. Eh, amen konyang alit-alit jani berpikir cara ci ba ilang gending ci harus dilestarikan. Ci magending Padang Bulan. Nah, ini apa dan kéto kéto. Sing ngerti. Nah, emang kéto kéné carané. Cang magending to tetep pang budaya aja. Oh. Jadi, ci nerjemahin pang ngerti alit-alit masih. Oh, cang nerjemahin. Ci nerjemahin. Nganggo bahasa apa? Alit-alit apa biasané bahasané? Bahasa Indonesia. Aduh, anggo jani kéto. Nah. Nah. Cenik gaé yén ci ngetés cang, mani adu cang. Nah, dingeh gending cang. Nah. Peteng bulan hujan bales magudugan. Eh, ci da ja magending mangkihan di ci béro. Kanggoang sing. Kanggoang, ya. Nah, kanggoang cang, boh. Ulang, nah, ulang, ulang. Nah. Peteng bulan hujan bales magudugan. Malam bulan hujan deras. Apa peteng lagu ci jani ngal? Apa bahasa Indonesia magudugan? Ada. Bergemuruh. Wah. Nah. Bisa cang cenik gaé to. Nah, lanjut yang ini. Nah. Apa? Oh, inget, cang. Katak dongkang pada girang ya macanda. Oh. Katak. Apa katak-katak? Katak dan kodok yang besar. Dia semuanya bercanda. Tahu, cang? Adi patuh katak cara gending cang ni. Apa bahasa Bali katak? Wah, nah, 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 kamu langsung lanjutkan cang, Ben. Nah. Eh, jadi seken tinggal aku penci. Nah. Bah, seken dah. Bo. Nah. Kungkek, kek, kungkek, kok, kungkek, engkek, kungkek, kong. Apa bahasa Indonesia kung ini? Kungkek, engkek, kungkek, kong. Kungkek, engkek, kungkek, kong. Eh, panak emplek kan, Ci? Eh, enggak lah, Ci. Bahasa Ci, bisa kotak apa, Ci? Enggak, lain. Dia cang matakon apa bahasa Indonesia kung, jani ba pikir gare. Kungkek, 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 kong. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, yo. Do, yo. Maksud ci do, re, mi, fa, sol, la, si, kéngkén. Yé, yén di jelema ada né madan nada suara. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Yén cara apa ada kata, ah? Hah? Kungkek, kek, kungkek, kong. Bener, bocah. Ci bidan tanya kita seri dong. Ah. Adi, adi ci nawang nih. Ini. Ah. Ngawak ci begede nah lanjut kencang. Nah. Dingin pesan awak tiangé ngetor. Dingin sekali badan akunya gemetar. Nyamak saput ngojo balé lan mesare. Ngambil selimut, nabrak rumah lagi tidur. Tuh, yo. Adi tomplok umah dija ci pules. Bintang kéto. Ci tomplok umah dija ci pules, Goléng. Wéh, cang nak kéto mabalih berita di Bali TV. Kéngkén beritané? Gatra Bali. Semengné mangkin wénten truk sané ngojog warung Jawa pinggir jalan. Terus tulis cang, oh, ada truk nabrak warung Jawa berarti nabrak. Sing kéto hitungné, Ci. Ah, dah, Ci, ngojog balé to, maksudné macelep kéto. Oh, macelep. Macelep. Ngambil selimut, masuk ke rumah lalu tidur. Ah, nah, tuh. Kéwala kéné, nah. Kéngkén? Cai gelar manggending. Adi cang gelar. Ci léklék gending kéto, gending ci cantul kan. Men cara ci gendingné modélan kéngkén? Cang bangun gending. Iya, nah. Yén nak Kodia ada kéné, kéngkén gendingné to. Ih, yén nak Starboy ada kéné, manggending sing nganggo lagu jadul. Oké, wi. Eh, dingeh gending tenang. Nah, dingeh apa? Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Hah? Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat-kamit mulut, Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih, lalu pasien disembur. Mantap. Eh, tenang, Ci. Ini maksud Ci. Maksud Ci, cari maksud Ci. Kadang kéto gending, Ci. Dingeh ada gending cang, eh. Sambil komat-kamit mulut, Mbah Dukun baca mantra. Benar. Dengan segelas air putih, lalu pasien disembur. Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu langsung digelai. Sing kéto, panak liak. Dalam Mbah Dukun yang kuning ubatnya sing maan minum. Sing kéto, ini bener. Oké, oké. Adi belog sing sini lemu. Nah, nah, malu dadi Mbah Dukun. Sambil komat-kamit ngulon Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disep. Eh, konden tuh nyimul lemah. Lu kan beli. Lu adi cek kebangkan-kebangkan aja dia. Cek. Sorry, sorry, bungut, sorry. Ci kéngkén sih, cek bener gitu gendingné. Bener, dong, ci kenapa cuma gending Mbah Dukun? Karena yén zaman jani ini orang kok. Apa? Contoh, raga ngigel drama, raga tuh harus bisa menyesuaikan dengan namanya situasi dan kondisi. Oh, gitu? Oh. Macam cing kan? Yén penonton drama lingsir-lingsir. Oh. Kenapa cang orang Mbah Dukun? Karena yén das lingsir-lingsir itu pasti identik dengan penyakit. Penyakit gitu? Oh, penyakit ada beberapa jenis. Apa gitu? Iya, penyakit lacur, penyakit sugih, penyakit bangsat, penyakit setia. Dija ada penyakit bangsat setia, ini maksud ci? Iya, penyakit lacur, cén madan penyakit lacur. Cén? Krék, kusta, kulenan. Adi gitu? Sing ngidang sabun. Sing ngidang manjus gitu? Oh, iya, penyakit nomor sugih. 2, oh. Penyakit sugih. Oh. Contoh, gagal ginjal, leper, stroke. Yén sing sugih itu stroke, bangkonya. Yén nomor 3. Nomor 3. Yé, ada né madan penyakit, né madan penyakit bangsat. Bangsat. Contoh, cang. Oi, aku banci bangsat. Ih, sing penyakit cangé. Kéngkén tuh? Penyakit kencing manis. Ih, adi penyakit bangsat orang ci. Awak ke sana pun manis-manis begitu ngencing itu. Wih. Ih, guna ke sana manis lagi. Terus kencingnya. Hei! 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 Ci. Bahaya tuh, ci. Gitu. Jangan sekam ngencoh, ci, ini jangan. Mun gitu penyakit cang dong. Nah, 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 penyakit terakhir apa tuh? Di terakhir tuh yang ada penyakit setia. Bos. Ya, contoh, bapak-bapak umur 50, 60 pasti ngelah penyakit setia. Di ngelah penyakit setia? Naon coba? Kéngkén. Ejakulasi dini. Adi setia. Lebih baik ejakulasi dini ya ibu nih. Oh. Ketimbang ejakulasi ditu. Apa beda ejakulasi dini ditu? Liu nanam saham. Baca. Temui dong, Ci. Coba nak penyakit ada nih. Sing kéto, Ci, soléh-soléh itu malah gending Mbah Dukun jadi penyakit. Eh, tawang ci nak jani tuh obatnya masih nganggo Mbah Dukun, tawang ci. Oh, sing Mbah Dukun? Sing nganggo Mbah Dukun. Kenapa, kok? Ada jani sakti obatnya. Apa? Cuy, pet. Aku madan gitu. Ih, adi ci metakon. Sing ada unduk. Apa madan gitu? Sakti tuh. Adi sakti. Iya, cuy, pet tuh nak ngidang aé nak, tawang ci. Wah, sing ada unduk munyi muntung ngidang aé. Nika wénten ngugu munyi pisaga, kéné bedah déné. Cuy, pet. Ngidang gitu? Ngidang gitu saktiné. Cuy, pet. Cuy, pet. Ngidang gitu pasti dia apa lagi? Cuy, pet. Ah, adi sing manyur, Bi. Ci, kondén aja ada yang sing ngidang ilmu itu. Ini carané. Ini carané. Mungkin. Pertama lima ci kéné. Ini. Masih misi bungkung sing ngidang. Pang ini kan tuh. Pang misi bungkung. Pang misi bungkung. Misi bungkung. Nih bungkung dulu. Oh, gitu. Nih sing ngidang. Nah. Nah, begitu. Begitu. Oh. Kéné ini masih. Nah, bo. Begitu. Ini berarti ci ketepang dulu. Ketepang. Ketepang dulu. Keras, loh. Keras, loh. Keras. Ah. Ha, pang dulu ini. Ha, ha, ha. Kéngkén tuh. Mangkok kah, Ci? Boleh gitu. Ayo, boleh. Ketepang. Keras. Bo. Jadi ha keras. Wah. Bo. Orang apa, Des? Cuy, pet. Cuy, pet. Ah. Oke. Gitu, gini, anu. Oh, ci nguluk-nguluk cang, ada ci cara nguluk-nguluk nak jenis. Cuy, pet. Sing percaya. Cuy, pet. Ngidang gitu? Ngidang gitu. Ci jeneng ci. Pukul bercanda wé telah, terus muancang. Jani di kalang cang senibuh ci. Eh, lima bangkang mulai ci. Men sajan ci semeng kéné ci uyut nak kéngkén ci. Eh, cang nak gedeg sebenarnya sih. Apa gedeg ci? Sing, cang nak orin ni nasi. Eh, ini orin? Si Ayu. Oh, kéngkén bener. Leng, ci nawang Gusti Ayu. Oh. Gusti Ayu tuh capnya 530. Apa 530? Setengah enam. Eh, bener tuh. Leng, beliang nasi. Oh. Cén bes itu. Tuh cuma itu. Tuh semua kolong. Oh. Udah cuma ci. Eh, mau takon cang, oh, kosong beli nyén. Bener. Udah main dia nih. Cuma sekot beli nasi dua ngaso. Oh. Nasi dua. Kéngkén? Bang apa sekot? Oh. Udah beli nasi dua ngaso. Susukné dua. Nih, Leng. Ci mapan nyaman, cang paling bagus, ci, Leng. Ci Leng ini kan simbol-simbol cang, pedalem cang, sing jatuh, sing jatuh. Gitu? Jani kan bahkan kan jual, ci. Oh. Cang, bang aja nah. Jadi ci ngoyong ini, muda aja benar ci ini. Cang, bang, berjalan kamu. Mikir. Nyasar. Ci, menyuang. Oh, gitu. Nah, ini bisa dijual itu. Tuh, itu jang-jangé. Jalan dulu lah. Mau di sini. Ala muluk-muluk nak toké tu. Pada orang bang kuis tu dia berjani cai lain. Amah bang kuis itu sih. Dia sing cacak ni sejak Gusti Ayu ni nyam-nyaman tu. Bang, yo nyuang pis tu masuk. Yang sing yo cacak bang ni, ibu moyong ada ni. Kan ngedek kan mau cacak ni. Amah pis tu. Bilang yang mati amat. Kéné ngelah nyamuk belum saja cara I Leng tu. Bang pis seket, susukné dua muda ya. Cang bang pis sing cang ni nasi dong nasi kotak man. Nasi kotak ni bang cang. Banyak mesti ayu bang nasi bungkus ya. Aduh, alih masakan. Makan nih. Makan. Aduh. Woi, oh misi ya. Misi saté. Oh. Duh, kéné lu. Yén hidup di Bali, raga tuh harus inget ya, pertama harus inget raga ngaturin jotan ada nih, jadi ngaturin Bali. Nah, awang, kalau nasi jak sahur kan, pertama. Jotan uba, jani, oh, bakti malu. Kayaknya bakti malu. Ya, lu hidup lupa malu. Nasiné apa nih? Oh, menyalawi gitu bener. Oh, itu orang tuh. Tadi dia hidup nih. Onen, onen hidup, onen. Kéné sing payu menyalawi nih sana nih. Ah, hidup. Ah. Jani mau bakti malu jak Betara. Oh, pakulun Betara ring Besakih, sané malingga malinggih di Besakih. Oh, benar malinggih Betara jani kan? Apa mau jujuk nih, Pak? Ah, kéné carané. Oh, pakulun Betara di Besakih di tempat sedang napi jani ko. Oh, pakulun Betara sané driki. Makulun Betara jumah tiang, Betara Kuluk, Betara napi, sami-sami. Mangkin titiang jagi makan. Mangkin titiang jagi makan, ampun ngidih, eh. Aduh. Ingat nak jelasin. Bang niki pun lah sudah si kotak ni nama. Yang mati, aman ni. Ini orang. Jadi saya aman ni. Eh, eh, oyang minyak. Jadi gelah cilaka nak koning ya. Kéwala jelék ayah ini doang. Ada ayah besik lo. Uyah, yang gaya tuh. Tol pada gaya tuh. Tuh sama tuh. Mara orang teka tuh. Udah nih, Mai. Sing tolih ci cang lu makan nih, ci uyut kan ci mai. Sing tolih ci, sing tolih ci. Gaon lah. Sing. Sing ngudiang sesing. Makan gelas niki. Makan, Ci. Iya. Lu bungut nih, Malek. Makan apa, Ci, sesing? Wih, niki becik tenan niki. Rice in box. Rice in box, gitu. Yeay. Apa nih gitu, Sin? Si kotak. Ya, Sin. Ayo. Ayo latihan lagi. Masa tidak ada janji, apa tidak? Ih. Sampun ya, dukun ya, sampun niki, yo. Ten masuk, ten. Kasih apa nih? Niki spesial mix vegetable with cream sauce. Eh! Apa itu? Apa itu? Enggak plecing. Bener vegetable sayur, saus tuh plecing nih. Plecing sayur. Bungut si plecing sayur. Sip. Nggih. Ini cuma pas kuliner kita. Apa lo leng ijan ya? Eh, Sin, nggih. Sin tadi gitu. Enggak dong. Masa dibuka Gusti Ayu, ci makan. Laga ada urang ci Gusti Ayu malu ci sing dadi gitu, ci. Eh, Sin. Loleng apa cepat situ? Nggih. Udah cepat habis. 50. 50. 50. Beli apa cara nih? Nasi. Nasi. Nggih. Nasi apa beli, Ci? Nasi napi dados, tapi susuknya dua. Ah, benar. Kan Ci jadi beli nasi apa sekarang? Nasi kotak. Nasi kotak. Nggih. Itu dong. Ji, telung aso nika. Telung aso nasi, Ci. Nggih. Nasinya tuh, Ci, nasi di gudang. 5 tali. Sri apa tuh? Ini ada Sri. Cipek. Dua kilo. Wah, pas. Cipek. Cantik sekali. Senang ini. Dia cuma ajar-ajar cingpet, cingpet gitu. Iya, awas sih, nawang apa nih, Lé? Aduh. Niko Sakti, Niko. Eh, Lé, Sek. Mai, coba lu cek dulu. Tapi. Sajan sih dah dago dari parek, oh. Menari sini mah gaé, senang becing aja pasang langkah. Ih, gedeg sih. Ampun lah dia, dia lagi gesek ngemah nasi. Eh, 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 eh. Kan kénten mau udah mau munyi. Gesek kan, susah dijual. Ini mau belanja, kan? Ya, mau belanja. Iya, mau belanja. Iya, ada belanja. Iya, iya. Eh, duh, Ci, macam-macam, Ci, memfitnah cang, Ci. Adi memfitnah. Banget pé sekon beli nasi duang asa, susukné uliang. Badi ingat gitu, uliang. Ci, uliang. Duang, Ci. Ajan Gusti Ayu lengah, ada orang gitu. Woi. Percaya. Lengah. Kelewat ya, kan? Bunda. Man saja kadang sing orang susuk aja jual. Nak membantu kamu beli. Iya. Ayo. Yang ujung nih, amahan nasi dak dibesit. Amahan nasi dak dibesit. Nggih, ya ke mana anu di tiang, icén pun dikesek hukuman seberat-beratnya. Nggih. Ané madan catur periksa. Catur periksa. Wéh, lengah, cak dua. Dija ada catur periksa. Men? Catur pariksa. Aduh, bukan aja orang. Apa tuh, lengah, cak dua, bengkel, nang. Nah, itu maksudnya mana sih? Ada, ngira. Apa aja apa istilahnya tuh? Tuh. Sing, sing, apa? Tuh, nuning ya. Cilek, hah? Nawang tiang ada catur pariksa tuh. Wes, dua, Ci. Wéh, nawang papat lioné kalau yén cang orang kan nak sing cang lah, oh, Ci Ayu. Lah, lah. Wéh. Apa sih? Yang pertama. Pertama. Apa sih? Yang pertama. Apa sih? Pasti engsap ya. Asli engsap. Bilang latihan ini ané besi. Ané engsap ya ané besi. Hah? Apa sih? Samo. Nama sih samo? Terima kasih. Terima kasih. Sama-sama. Sing kéto. Mun? Tapi dong. Sama. Tidak tahu. Anak belah sayang. Oke. Itu masih para belah sayang. Tuh, belah nyayangin. Oh, sama. Dia nyayang paraan besik, patuh ngejak ni besik kan. Hei. Apa ini kok? Mana nomor kalih? Nomor dua. Nggih. Ini nomor dua. Nggih, tapi. Nomor dua. Beda. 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 Oh, cara mana? Apa? Beda ulu. Ci sing nawang beda, Ci. Nawang ci beda. Beda ulu satu acang tahun lalu. Sing. Yén beda dong ané magayuh. Hei, beda. Oh, beda. Tapi beda. Ini beda. Beda. Soalnya ngelah. Cén patut sini lah. Cén patut sore lah. Oh, nah, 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 nah. Ada nomor tiga? Nomor tiga. Nggih. Nomor telu tuh, nomor dua. Nggih. Nomor telu. Ini marah mengel aja, tapi nomor telu. Yang sap sebenarnya nih. Lah. Bang, terus ngantos yang sap ini. Aduh, wah, nanti enom kene-kene. Ini mumpung cak alen juga. Lu pulang, lu orang apal tuh kan? Napi lo? Nggih. Oh, sarangeo. Apa tuh? Sarangeo. Napi gini-gini? Oh, wes. Wes. Korea-Korea. Sarangeo. Oh, wes, ada nomor tiga. Ah, iya, nomor empat. Nomor empat. Nomor empat. sing akéh, ci maan hukuman. Icén hukuman seberat-berat. Setuju. Nah, nah, setuju, Bacang. Hukum seberat-beratné, kuring minting batako 100 truk. Pajalo, nah. Apa, Ben? Apa, Ben? Apa, Ben, hukumané? Orahin ia keliling dunia 100 kali. Nah. Wih, orahin ia ngeliling Art Center né pang 50. Nah. Udah, dah, Mas. Ningalin besik buku. Besik buku. Nggih. Ada gelang mara kotak. Gelang nyalang. Lombar. Nggih. Sama. Iya, ada besik buku. Cempang. Makané resepang apa orangnya Gusti Ayu? Aduh, gitu. Kok tawang nyam-nyaman pasti kau gitu. Ah, ampun, pun icén hukumané gitu, nah, ayo, anu, pun icén. Ini bukan lo, lo masih. Apa aja sing nah, orangnya dapat apa? Apa demen Gusti Ayu sih? Oh, lawan cang, Lek. Apa? Gusti Ayu. Ané lantang apa ané bawah? Tapi ané lantang, lantang. Enak yang penting ya. Eh, jaruh, sing cium ngomong di muka umum ané lantang, ané bawah. Adi jaruh nih. Mun aku lagi lantang bawah. Eh, cium tak cium, tak cium, kotor, cing. Kan malu, kan, cing. Ah, jan, lantang bawah tuh gending, nang, cing. Oh. Gending? Apa gending? Padahal jangan lantang. Ah, ci otak, ci. Ci. Gending. Ci nak gending bang, ci nah. Weh, cang orang ci gending. Oh. Oh, nah, cang gending. Nah, atur bungut, ci, nah, atur bungut, ya. Wah, bungut kesen atur Gusti Ayu sih dua apa bungut tuh? Ini aja, ini. Nah, gending jadi nah, tinggal nah. Tuh, gending toto kan mentawan apa, gending. Gending bungut ci. Dija buin tiang. Eh, pang satak ci magending besik sing ada beneh gending ci. Men cara ci gending kan, kan gending itu. Yang cara cang magending yang melah, nah. Kéngkén gending nih. Dija buin tiang mangalih jegég kadi Ratu Agung. Wih, benar, lu ngacang nih, Ci. Asing manolih, asing manolih, ya Buddha paling, ya paling Buddha. Adi paling Buddha, Mah? Gimana? Ya Buddha paling yang or yang ar yang er yang sir yang or yang ar. Jah! Oh. Musola, musola, musola. Jah, jah. Hei, hei. Juk, juk. Hei. Sik, sik. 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 Hei! Adi cara buluk kacang nih. Men kéngkén men saja kéto ya. Cak itu. Berarti. Tuh, ah, Gusti, ampun kita nih, ah. Tuh. Nggih, nggih, nggih. Nah, punapi batokné dia? Aduh. Punapi batokné dia? Ci ngawang-ngawang kan, ci sih. Oh, benar, benar, cuman gede ruang, ruang. Nggih, kawan dia ngalih. Ampun, nak dukun, ah. Iya, pang cantik. Oke. Pang cantik. Oke, bentar. Eh, Gusti Ayu makaman barang. Asik. Makan ken warna barang. Benar, barang. Sing Gustiné masih barang. Asik. Hei. Gusti Ayu sakadi liak barang. Wah, aduh, cupet. Adi liak barang. Coba kan boleh dong, kan wong nyengkleng gitu. Nyengkleng. Oh, nyengkleng enak. Wéh, sing dadi dua, nak nyengkleng. Sing dadi dua. Nak ngoyong jadi kami. Nah. Eh, jani ajak ko balik. Ajak ko balik. Wéh, sing dadi bergerak. Cupet. Bang, besik. Hah? Oh, bangun. Oh, bangunin. Nikah. Udah lah, batasnya lima, kan? Oh, lima. Bang, dengerin sih. Bang sing, bang sing, bang sing ibu ge uyak, eh. Ajan, gak ceseng, bang, bayar. Saja. Oh, keren. Oh. Wih, satu bulan mau makan dia. Sip. Tinggalin nah. Oke, dong. Bener, bos yang ada nak ngenyain, dong. Adi kéto. Kuwi, Ci. Ini ratu, yang manjur sing tae. Aduh, saja. Pripit. Pripit. Aduh. Kuning ngeling tuh kayak gitu, kulo kacang kok jangan ngeling. Eh, cicing moglong. Wah. Oh, dan cicing. Cicing. Menapi? Menapi? Kudanil. Mang, badak, badak Jawa. Gajah. Jegég. Ada nak ngubu jegég ini. Woi, boting, anu, potongannya jadi jerem gilingan. Ampura niki, Pak, nggih, ampun, kénten nanging nak demen jangan ya sekan. Ya, pin orang jegég masih sing laporan. Ada. Eh, sik. Acara apa nih, ya? Eh, yang Gusti Ayu sih gitu. Oh. Jegég yang Pak jegég. Oh. Kenyataannya sing ada nak ngenyakit. Wah. Yang ibaratkan cangok, yang aliang saya cara kuluk. Oh, cara kuluk kayak gitu. Yang kuluk dot ne madang laporanan kayak carane. Pesu. Pesu kan di muka rurung, eh. Kan di rurung, eh. Kuluk lu nih. Oh. Mau jalan, cik, cik, cik. Kan di rurung, eh. Oh. Oh, kuluk mani dan durit. Mantu kurangan. Yang Gusti Ayu buat ngelakurangan. Oh. Pesu ke rurung, cik, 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 cik. Kayaknya apa? Mun panglakurangan tuh. Eh, apa butang sih saya jelasin, anak duduk. Eh, sek, sek. Ngajak ci ada dua. Ci dari pengayah ini. Yén sing kuliah ngajeng selahé. Ci sing idep ngerti jadi. Ci jadi. Gila, wala-wala ci. Sing peduli. Sing peduli, mudian ngenemin nak butuh. Sing peduli.